Wel, noswaith dda i chi gyd a chroeso i rifin arbennig o Plaid Byw. Fel arfer, mi fydda ni yn yr Eisteddfod Genedlaethol yn crwydro'r maes, falle fydda ambell un o'n ni'n bar mwynhau peint bach erbyn hyn, ond dy hynny ddim i fod eleni, ond mae Plaid Cymru yn yr Eisteddfod, ac oeddan ni'n benderfynol o fwrw ati i gynnal trafodaethau ynghylch y Gymraeg. Ac heno yma, y pwnc dan sylw yn y maes rhithiol ydy enwau lleoedd Cymraeg. Sut ydyn ni'n colli llawer ohonyn nhw, pam fod hynny'n bryder a be allan nhw'n wneud i newid y sefyllfa. Ac yma yn gwmni i mi heno yma mae Aled Roberts, Comisiynydd y Gymraeg, Angharad Fychan o Cymdeithas Enwau Lleoedd Cymru a Bedwyr Rees y cyflwynydd teledu. Croeso cynnas i'r tri ohonoch chi. Mi'n na i gychwyn falle drwy ofyn i Bedwyr, jyst ddeud yn fyr iawn, pam y diddordeb yn y maes yma, be sydd wedi ysgogi'r diddordeb, ac jyst yn fyr iawn, a wedyn ddoi nôl atat ti ar ôl i pawb gyflwyno eu hunan. Dim byd am genach na diddordeb syml mewn iaith a hanes a threftadaeth a parhad ag amddiffyniad yr holl bethau yna yn sylfaenol. Iawn, ardderchog, ac Angharad, newch chi egluro chydig bach o'ch diddordeb chi yn y maes yma? Wel, rhywbeth digon tebyg mewn gwirionedd. Mae gen i ddiddordeb mewn enwau lleoedd ers erioed. Mae o'n jyst yn rhywbeth sy'n mynd law yn llaw a bod â gwreiddiau dwfn yn eich bro. A hynny wedi datblygu i nes i ymchwil yn y maes pan o'n i yn y coleg. A wedyn yn fwy diweddar, dwi wedi bod yn ysgrifennydd Cymdeithas Enwau Lleoedd Cymru nawr ers sawl blwyddyn. A mae hynny wedi bod yn gyfle i ymestyn yn ddiddordeb a trio delio rhywfaint efo'r pryderon yma ynglyn â beth sy'n digwydd yn enwau lleoedd ni. Ac Aled, eich diddordeb chi'n amlwg yn un proffesiynol, ond dwi'n tybio bod o'n fwy na hynny. Ydy, mae gennau diddordeb o ran hanes a traddodiad yn y gogledd ddwyren yn arbennig yn yr ardal yma, ond yn amlwg erbyn hyn mae gen i gyfrifoldeb o ran y swydd, ni sy'n gyfrifol am safoni enwau lleoedd fel swyddfa. Dwi'n ddiolchgar iawn i'r gwaith mae Eleri James a Manon Davies yn ei wneud drosto ni, ond dwi'n meddwl bod o hefyd yn bwysig o ran y tirlun weledol o ran yr iaith hefyd, a'r ffaith bod hi'n bwysig bod pobl yn gweld ac yn deall yn union beth i sefyllfa'r Gymraeg o fewn yn cymunedau ni. Diolch yn fawr iawn i chi a diolch am fod yn gryno y tri ohonoch chi fyna. Mae yna rei ohonoch chi wedi cysylltu hefo ni ar yr app yn barod. Ashley Davies, Stephen Bard, Dylan Davies, Hywel Jenkins, a mae Hywel di ymuno efo ni ac wedi deud noswaith dda, so noswaith dda Hywel. Ac rei o'r cwestiynau mae nhw wedi bod yn ofyn ydy sut allwn ni atal enwau Cymraeg rhag cael eu colli, fedrwn ni ddefnyddio cosb ariannol, neu pa fath o warchodaeth cyfreithiol fedrwn ni ddefnyddio. Ddown ni at yr pynciau yna a'r materion yna. Ond i fynd yn ôl ata chi, Bedwyr, oeddech chi yn gyflwynydd ar gyfres Arfordir Cymru, a dwi'n meddwl oedd hwnna wedi dod â gwybodaeth newydd i chi os liciwch chi, oedd bod yn rhan o'r rhaglen yna ynglyn ag enwau lleoedd? Wel, lle fi sy'n ffodus iawn oedd gallu gwneud cyfres deledu am rhywbeth oedd yn hobi i mi ac yn rhywbeth o'n i'n eitha angerddol am ei wneud yn amser yn hun. Rhywbeth sylfaenol, gair sylfaenol nath Angharad ddefnyddio am gynharach oedd bro, a mi ddoth y rhaglen deledu o sylweddoliad ar yn rhan i, bod yr enwa oedd cenedlaeth yn haid yn ei defnyddio am bentiroedd a beia, a threitha, threithella, a chreigia ac yn y blaen ar hyd Arfordir Dwyreiniol Môn. Nad oedd hynny
i gyd wedi'w cyfnodi. Llai na hanner yn nhw erbyn dall wedi'w cyfnodi. Bod nhw'n cael eu colli neu bod nhw'n cael eu newid. Ac mi oedd hynny yn ysgogi be oedd i mi yn ymateb greddfol, tydw i ddim yn ieithydd, tydw i ddim yn arbenigwr, tydw i ddim yn honni bod lleigwr brwdfrydig yn unig ydw i. Ond mae yna lot o leigwyr brwdfrydig yn teimlo union o'r un peth am mi, a teimlad eitha lleol ydi o, dwi'n meddwl. Mae yna waith cenedlaethol sydd angen i wneud, ond y teimlad lleol na o tydi'r gair a'r enw yna oedd yn haidi, a'n hen daidi, a'n hen daidi yn ei ddefnyddio. Tydi'r enw yna bellach ddim yn cael ei ddefnyddio. Mae o wedi cael ei newid. Drwy hynny, da ni wedi colli cyswllt gyda yn cydeidia. Da ni wedi colli weithiau yr unig gyswllt sgynnon ni i enghraifft o weithgaredd y gorffennol. Ella bod yna ryw ddiwydiant nad oes yna unrhyw gofnod ohono fo. Mond yn yr enw lle yna, a mae yna enghreifftiau lleol o hynny jyst mewn un pentra bach lle geis i'n magu. Ac felly, pe da ni'n colli nhw, da ni'n colli gafal ar yn hanes, a da ni'n colli gafal ar yn treftadaeth, a wedyn mae'n anodd wedyn peidio cael rhyw fath o deimlad eich bod chi gair wrth air ac enw wrth enw yn colli gafal ar eich tir eich hun ac yn colli gafal ar eich blad. Ac felly, ymateb greddfol ydy be dwi'n wneud. Fes i lwcus iawn wedyn o allu ehangu'r diddordeb yna i wneud cyfres deledu y Môn i ddechrau, gan mai o Fôn ydw i'n dod, ac o'n i wedi wneud lot o'r gwaith ymchwil. A wedyn gafodd y gyfres ymledu ymhellach wedyn ym Mhenfro a Penllyn a Sir Benfro felly. Felly, rhywbeth braf iawn o gael wneud swydd swn i wedi wneud am ddim, achos oedd o'n hobi, swn i'n dweud hynna'r rhy uchel, dwi wedi gyhoeddi o. Oherwydd rhywbeth o'n i'n angerddol yn ei gylcho oedd o, ond oedd yna elfennau trist iawn i'r broses hefyd, o sylweddoli, da ni rhy hwyr, mae'n ambell i le. Ddyliau ni wedi bod yma 20 mlynedd yn ôl, ddyliau ni wedi bod yma 30 mlynedd yn ôl. Yn y lle fes i yn Arfordir Dwyreiniol Môn, oedd gen i lot o waith o fod wedi bod yn siarad efo cenedlaeth yn haid ac yn y blaen, a ymrodyr wedi wneud hefyd ymlaen ni. Ond pe da ni'n cyrraedd ardal lle oedd gen i fi lai o gysylltiadau, yn aml iawn be ni'n gael oedd, hwn a hwn fasa wedi gwybod. Hwn a hwn fasa wedi gwybod. Felly, mi oedd yna blesar eithriadol o gyfarfod pobl a ffeindio'n sylfaenol bod pobl y glanau union yn peth ei gilydd, dyma lle ydych chi'n mynd. Ond mi oedd yna chwythdod eithriadol ynglwm â'r beth hefyd, mae rai fi ddweud. Felly, dwi ddim yn arbenigwr ar y gyfraith, na dim byd fel a sut mae symud ymlaen, ond yn sicr dwi'n meddwl bod yn rhaid i ni ffeindio rhyw ffordd o hybu a diogelu be sgynnon ni'n enwau lleoedd. Ac Angharad, dwi'n cymryd na dyna ydy pwrpas y gymdeithas ydych chi yn rhan ohoni, Cymdeithas Enwau Lleoedd Cymru. Soniwch chydig bach am y gymdeithas yma. Wel, ffurfiwyd y gymdeithas nôl yn 2011 ac mae yna 3 prif nod gen y gymdeithas, sef gwarchod enwau lleoedd, sef yr hyn da ni'n drafod rwan, codi ymwybyddiaeth o'i pwysigrwydd nhw yng nghyd-destun yn hanes o'n diwylliant ni a'n hetifeddiaeth ni, a wedyn hybu astudiaeth a dealltwriaeth. Ond mae'r wedd yma o warchod yn rhannu yn 2 ran mewn gwirionedd efo ni. Rhan creiddiol yn gwaith ni fel cymdeithas ydy cofnodi enwau. Da ni wedi bod yn cynnal gweithdai ar draws Cymru yn cofnodi enwau sy'n digwydd ar lafar rhan fwyaf nhw, ac enwau sydd, fel mae Bedwyr wedi bod yn sôn, enwau sy'n mewn peryg o ddiflannu. Felly rhoi nhw ar gof a chadw. Ond fan hyn, da ni'n sôn am trio gwarchod nhw rhag diflannu. Felly, o ran cael ei defnyddio ar lafar oherwydd y bygythiad o ailenwi. Mae'n broblem gymleth
tu hwnt mewn gwirionedd. Ac wath i ni heb a trio meddwl chymod, bod e'n rhywbeth syml i'w datrys, oherwydd mae yna gymaint o wahanol heinau i'r broblem. Mae yna gymaint o wahanol fathau o newid enwau. Chymod, mae yna enwau tirweddol yn cael ei newid yn fynyddoedd, yn dreithau, yn lonydd bach mewn pantrefi. Mae hynna yn un wedd, ac mae yna newid enwau aneddau. Ac y dosbarth cyntaf yna, wy'n teimlo bod hi'n anodd, mae'n mynd i fod yn anoddach delio fy hynny oherwydd y busnes perchnogaeth yma. Ydyn, ni'n teimlo bod ni'n berchen yn iaith a'n berchen yn etifeddiaeth, ond mae'n dibynnu pwy sy'n defnyddio'r enwau, dydy, a mae'r holl busnes yn rhwystredig tu hwnt. I ni fel cymdeithas wedi bod yn trio casglu tystiolaeth, ers blynyddoedd bellach o newid enwau. Mae'n haelodau ni a chyfeillion wedi bod yn gyrru enghreifftiau ni. Ac mae'n gwirionedd, mi ddylwn ni esbonio, nad, chymod, ers i'r ddeddf yr amgylchedd hanesyddol gael ei sefydlu nôl, rhai blynyddoedd yn ôl 2016, ac ers wedyn i Fil 2 Lloyd, fethu a cael cefnogaeth yn 2017. Oedden ni wedi digaloni braidd fel cymdeithas, a dyn ni ddim wedi gwneud gymaint â hynny, ond dyn ni wedi ail-afel yn ei nawr, ac yn gweithio ar y strategaeth, ond chymod, wrth i'n gweithio arni hi ydyn ni. So mae'r syniadau fyddai'n rhannu efo chi nawr. Dydyn nhw ddim yn syniadau swyddogol yn enw'r gymdeithas. Mi ddylwn ni nodi hynny. Diolch yn fawr iawn chi, Angharad. A cyn fi ddod at Aled, mae Mair, Martin, noswaith dda Mair, yn deud yn y sylwadau fan hyn, deud da Bedwyr, colli hanes yn wir, trist iawn. Cofiwch mae modd i unrhyw un sydd yn gwrando i gyfrannu drwy fynd i'r darn sylwadau, dowch yn rhan o'r sgwrs drwy gyfrannu at beth gynnon ni fan hyn. Aled, be di rôl Comisiynydd y Gymraeg yn y maes yma? Os gynnwch chi ddyletswyddau penodol? Oes, a mae hynny yn deill nôl i ddyddiau swyddfa Gymreig ac arwyddion ffyrdd i ddweud y gwir. Felly mae'r gwaith yna wedi mynd rhagddo o ran bwrdd yr iaith. Y broblem ydy mae Angharad wedi cyfeirio at y gwahanol heinau, ac i ryw raddau, dyn ni ond yn delio fy un haen, sef enwau pentrefi, trefi a dinasoedd i bob pwrpas. A dyn ni, y broblem arall gynnon ni wrth gwrs ydy mae dyletswyddau ymgynghorol sydd ganddo ni. Felly mae lle i ni drafod efo cynghorau, mae lle i ni ddod i ryw fath o gytundeb efo cyngor o ran safoni enwau lleoedd, ond tydi hynny ddim yn ymwneud â rhai o'r pethau mae Bedwyr ac Angharad di crybwyll, felly o ran newidiadau o ran tirwedd, newidiadau o ran ffermydd, tai, busnesau, adeiladau, bethau felly. Felly, y broblem sgynnon ni, mae o'n mewn dwy ffordd, really. Yn y lle cyntaf, bod na neb efo cyfrifoldeb ar gyfer pob haen o'r broblem yma, yn y lle cyntaf, ac ar ôl hynny, bod ganddyn ni ond dyletswyddau sydd yn galluogi ni i gynghori cynghorau. Ac yn y pen draw, mae'r sefyllfa wedi newid yn arw, cofiwch, ers i'r safonydd ddod i rym, erbyn hyn, lle cynt oedd yn anodd iawn i ni berswadio rhai cynghorau i gyd-ymffurfio, erbyn hyn o achos bod nhw'n gweld hyn fel rhan o'i dyletswyddau o ran cyd-ymffurfio y safonau. Mae yna drafodaeth iach, a mae mwyafrif o'r cynghorau erbyn hyn o ran pentrefi, trefi a dinasoedd yn derbyn bod na rhyw angen o ran safoni enwau, a mynd yn ôl i, achos problem arall gynnon ni ydy bod rhai o'r cynghorau yma wedi, maen wedi gwneud am yr rhesymau cywir, hwyrach wedi cyfieithu enwau Saesneg ar gyfer hyd yn oed pentrefi a trefi a dinasoedd yn hytrach na i mynd yn ôl i'r hen enwau traddodiadol Cymreig sydd wedi cael eu colli ers cenedlaethau. Felly
di hyn ddim yn fater sydd wedi digwydd dros y degawd neu 20 mlynedd ola. Mae o wedi digwydd dros nifer fawr o flynyddoedd, ond yn amlwg mae hyn yn destun poeth ar hyn o bryd. Dwi'n meddwl bod y sylw mae pobl fel Bedwyr a Hugh Edwards a bobl eraill a Tudur Owen wedi rhoi bod y drafodaeth yn llawer iawn mwy byw erbyn hyn na be mae wedi bod o'n rhyw fath o drafodaeth academaidd yn y gorffennol hwyrach, ond bod pobl erbyn hyn yn gweld bod na beryg bod ni'n mynd i golli rhywfaint ar yr enwau yma. Gawn ni droi i edrych ar faint o broblem ydy hi mewn gwirionedd. Hynny yw, chymod, faint o enwau sydd yn cael eu colli, ydy'r sefyllfa wedi gweithygu, a dowch ar ei enghreifftiau i ni. Mae'n enghreifftiau erchyll ar gael yn does. Dwi'n siŵr nhw'ch chi'n atgoffa ni o rei o'r heini. Yn sicr, dwi'n cofio bod y rhan o ymgyrch pan oedd na drafodaeth i newid enw Plas Glyn Llifon ar gyrion Caernarfon, ddim yn bell o lle dwi'n byw. Ac yr enw oedd y cwmni oedd newydd brynu'r lle isio roi ar y lle oedd Winborn. Ac mi nath hwnna, fel oedd Bedwyr yn ddeud, yn reddfol o'n i di gwylltio. Oedd o'n rhywbeth cynhenid yna fi, o'n i'n gwybod bod hwnna yn rhywbeth hollol anghywir i fod yn neud. Ac mi ddoth na don o bobl i gefnogi wedyn yr ymgyrch nes i gynnal efo eraill ynglyn â hynny. Ac yn y diwadd, diolch byth, fe anghofwyd am yr enw yna, a Plas Glyn Llifon ydy Plas Glyn Llifon hyd heddiw. Ond, chymod, dowch ar ei enghreifftiau i ni rwan o hyd a lled y problem. A ydych chi'n meddwl bod y peth di gweithygu? Na i gychwyn efo Angharad ella. Wel, mae'n broblem gynyddol yn dydi. Chymod, mae gennau enghreifftiau fan hyn sydd wedi cael ei gyrru mewn gyn aelodau'r Gymdeithas a ffrindiau eraill fel dwi wedi sôn. Enghraifft enwau tirweddol, mae rhain yn cael eu cyfeirio atyn nhw'n digon aml, a'r rhain nhw wedi digwydd cryn amser mewn gwirionedd. Dyn ni'n sôn am rhywbeth sy'n digwydd dros flynyddoedd, degawdau mewn gwirionedd. Rhywiau'r caws yn cael ei ailenwi'n Idwal Slabs. The Mushroom Garden wedi cael ei fathu am coed Cerrig y Fran. Crau Cwrygl yn mynd yn pilar o felidir. Mae lot o enghreifftiau. Un sy'n mynd dan yng nghroi ni ydy'r defnydd yma o'r Cambrian Mountains am yr enw traddodiadol cynhenid oedd mynyddoedd elenydd. Ond ych chi hefyd wedyn yn cael pethau fatha, wel, mi ddarllenes i yn Mhapur Bro Llanw Llun rai blynyddoedd yn ôl, yn mhentre Llangwynydl, y cyngor cymuned yn poeni bod mewnfudwyr yn ail enwi lôn o'r enw Lôn Cylchudiart yn ei galw hi'n Honey Pot Lane neu rhywbeth felly. Ac oedd yn ddiddorol iawn i ymhymateb nhw, ac o'n i'n meddwl bod hyn yn ymateb eitha craff nes o'n nhw fynd ati i osod arwyddion ar lonydd bach yr ardal, yn nodi beth oedd yr enwau Cymraeg cynhenid. Falle wneith e ddim stopio pobl rhag defnyddio'r enwau Saesneg, ond mae'n codi ymwybyddiaeth ac yn gobeithio yn gwneud i bobl leol berchnogi'r enwau yma a bod yn falch ohonyn nhw. O ran enwau tai, i ni fel Cymdeithas wedi gwneud cais i awdurdodau lleol am wybodaeth nôl mor bell, a mae gen nhw gofnodion o enwau sydd wedi cael ei newid yn swyddogol. Ond wrth gwrs, dyn ni wedi ychydig iawn o'r ymatebion dwi wedi cael hyd yma, ond wrth gwrs, dim ond ffigurau maen nhw'n gallu rhoi. Oherwydd rheolau GDPR ddim yn gallu rhoi beth ydy'r enghreifftiau penodol. Ond dwi wedi cael ymateb o Geredigion, ac dyma chi rai o'r newidiadau. Fel mae'n digwydd, mae yna fwy, yn yr gwedwch y 12 mis diwetha, mae yna fwy o enwau wedi cael ei newid o Saesneg i Gymraeg na sy'n o Gymraeg i Saesneg. Ond mae yna 5 enw wedi cael ei newid o Gymraeg i Saesneg. Gilwen 10 wedi mynd yn The Beach House. Bwthyn wedi mynd yn By the Sea. Bryn Eglwys yn Dolphin Cottage. Llyswen neu Llyswen wedi mynd yn Apple Tree Cottage,
a llain teg wedi mynd yn the beaches. Wel, so ni'n dyfalu bod na amryw o'r hynna yn dau ha. Dyna di'r awgrym yn y math o enw, ynddi? Beach House by the Sea. Ond wrth gwrs, mae angen i ni sylweddoli hefyd, nid dim ond newid enwau o Gymraeg i Saesneg, nid dyna'r unig fygythiad. Pam dyn ni'n mae yna rai o'r enwau Saesneg sy'n cael eu troi'n enwau Cymraeg. Mae'n bosib yn arwyddocâd hanesyddol i rheini hefyd. Cymrwch chi mewn tre fatha Aberaeron, sydd efo cysylltiad efo'r môr, mae'n digon posib bod yna enwau fanno sydd ar ryw arwyddocâd penodol yn enwau llongau neu ryw ddigwyddiad neu beth bynnag. Wel, da ni ddim eisiau colli rheini chwaith. So, mae rhaid ni wylio rhag bod yn un llygidiog a peidio gweld y pictiwr llawn. Enghreifftiau eraill i chi yng Ngheredigion rhaid wedi dod ar eu traws nhw. Tan Glan Fedwen Pontarfynach wedi mynd yn Dragon's Lair. Ond mae gen i un stori mwy calonogol i adrodd am Llangranog. Cartre Melville Richards, yr arbenigwr enwau lleoedd. I ni'n lwcus iawn o gael ei archifo ar gof a chadw, ei archif enwau lleoedd o. Mi roedd i gartre fo, yr enw wedi cael ei newid i Nicky Nook. Ond dwi'n falch iawn o allu adrodd i fod o wedi cael ei newid nôl. So mae hynny'n newyddion calonogol. Ond mae yna enghreifftiau gyda ni ar draws y wlad mewn gwirionedd. Pwll Grig Mynytho wedi troi'n Honeysuckle Cottage. Bryn Eithin yn Nyffryn Ceiriog wedi mynd yn Dragon's Wick. Penrallt yn Ymyl Boncath yn Sir Benfro wedi mynd yn Top of the Woods. Tareni Gleision yng Nghwm Tawe yn Blue Rock. Ond, un broblem arall, sori, dwi'n mynd ymlaen nawr, ond y broblem arall amlwg iawn dwi'n gweld ydy enwau sy'n cael ei newid yn sgil sefydlu busnes. Mi gewch chi, gwedwch busnes bythynod gwyliau, fi fydd llawer ohonoch chi wedi clywed am Happy Donkey Hill yn ardal Llandysul. Oedden nhw'n meddwl bydde popeth yn iawn petai nhw hefyd yn ei alw fo'n Bryn yr Asyn Hapus. Ond mae'n golled aruthrol. Mae'r feirdre fach oedd enw y lle, ac ydy enw'r lle. Mae'r perchenog yma fel amryw o'r eraill yn mynnu na dyn nhw ddim wedi newid enw'r lle, mae enw'r anedd yn un fath, mae enw'r busnes ydy hwn. Ond mae'n hollol anochel bod enw'r busnes yn mynd i ddisodli'r enw lle dros amser. Mae yna nifer o enghreifftiau. Yn yr un ardal, Stallion Valley am Cwm March, ac yn ardal Aberystwyth, Llanbadarn, mae Felin Berson, hen le, mae yna gyfeiriadau amdano fo nôl yn yr 11th ganrif ar 15 wedi cael ei newid yn Grosvenor Farm. Ac, so dyna chi gwedd arall ar y broblem. Ac wrth gwrs, gwedd arall ydy unedau gwyliau'n cael ei sefydlu ac enwau estron Saesneg yn cael ei rhoi ar rheini hefyd, gyda'r bwriad yn unswydd mwyn denu bobl. Diolch i chi Angharad. Nifer fawr o enghreifftiau yn fyna yn anffodus yn does. Mae'r sylwadau'n dod i fewn yn sydyn iawn fan hyn. Owen McCardle, diolch yn fawr i chi am gyfrannu. Sut ydyn ni'n gallu perswadio pobl, yn enwedig pobl fel fi o dras Saesnig sydd wedi symud i Gymru i werthfawrogi neu fabwysiadu enwau Cymraeg ar eu tai neu ei heiddo. Hywel Llyr Jenkins yn tynnu sylw at y gwefannau a'r llyfrau teithio a papura newydd wedi tyfu i fod yn hynod o beryg o ran newid enwau mynyddoedd, traethau a'r Arfordir ac yn tynnu sylw at Porth Neigwl yn cael ei alw'n Hell's Mouth gen yr Observer yn ystod y dyddiau dwytha yma. Rhys a Balwyn, llawer o fapia swyddogol, enghraifft yr Order and Survey yn cyhoeddi enwau Saesnig ochr yn ochr yr rhai Cymraeg ac gwneud i bobl feddwl i bod nhw'n dderbyniol a chywir. Sôn am Llyn Bochlwyd wedi cael ei ailenwi'n Lake Australia ar y fap, medda Alison Robert Pageant, beth sy'n digwydd i'n gwlad ni.
Diolch yn fawr i, mae Liz Saville Roberts efo ni hyn yma. Sy'n mai, Liz? Ti fod ar dy wyliau, Liz? Ond diolch am ymuno hefo ni. Ac yn deud cymhariaeth ddiddorol rhwng cadwraeth ddiwylliannol megis enwi llefydd Cymraeg a chadwraeth rhywogaethau prin. Mae gwarchodaeth statudol o'r naill ond nid y llall. Ac mi ddown ni at y drafodaeth yna ynglyn â beth yn union sydd angen i wneud ac a oes angen y statud tu ôl i newidiadau mewn 2 funud. Ond just Bedwyr, os gen ti enghreifftiau penodol sydd yn mynd yn groen dim waith neu eraill, a na i ofyn i Aled yr un peth. Wel, mae'r enghreifftiau rif y glith, dydy, a sydd yn cytegu beth oedd Angharad, mae eisiau ni fod yn ofalus hefyd yn bod ni yn gwarchod enwau hanesyddol, bod nhw o darddiad Lladin, Ningl, Sacsonaidd, Llychlynol, beth bynnag. Felly, colli gafal ar yn hanes ydy beth da ni'n eisiau gwneud. Fi eisiau dro rownd y pentra dy syl fe mae'n digwydd bod. Tydy newid enwau tai ddim yn gymaint â hynny o broblem. Mae yna nifer fawr mewn pentra arfordirol fel Wylfra o enwau llonga, enwau llefydd o ben draw byd ar dai, a swn i'n licio gweld colli heini chwaith. Ond beth sy'n gael ydy, mae cyfansoddiad y gymdeithas wedi newid gymaint. Fel enghraifft, os ydy Porth yr Abar yn enw traeth yn mynd yn Farmers Beach fel ag y mae o. Wan ta, os wyt ti yn siarad hefo rhywun yn y pentra, os wyt ti isio esbonio iddyn nhw lle mae Porth yr Abar, mae rhaid i chdi ddeud wrthyn nhw Farmers Beach. Mi nath na rhywun stopio aelod o'n heulu fi yn y pentra a gofyn lle oedd Honeysuckle Lane. A dyma person yn dweud, tos am Honeysuckle Lane yma. Dwi'n yn gwybod lle oedd hwnnw, wedyn wnaethon ni roed i ffeindio fo. Mae rhywle fatha Ponc Syncrig, sydd yn enw hanesyddol, wrth gwrs, ei Syncrig yn lle nithio yd, ac yr unig gyfeiriad sydd ganddo ni y ffaith bod yna felin wedi bod ger y bryncyn yna, ger y môr. Wel, tippers, mae hwnna'n cael ei alw rwan oherwydd Mr Tipper, druan oedd yn byw na'r 80au, pen ni'n blentyn yn y pentra, mae rhywbeth fatha, mae yna stac yn y pentra ar enw Eglwys Igli. Mae yna rhain cyfeiriad hwnna fatha The Old Man of Moelfra, fatha The Old Man of Hoy. Mae nhw'n rif y gleith ydy, ond hefyd mi ydym ni yn colli enwau oherwydd nad ydym ni yn ymwneud mor agos hefo yn Arfordir, ac am hwn i yn Ceia hefyd, swn i'n gwybod, yn Arfordir gyda ni lle pe oedd na fwy o weithgaredd, pe oedd na angan mwy o fanylder o ran enwau creigia ac enwau beia ac ati mwyn trafod lleoliad cewyll, lleoliad rhwydi ac yn y blaen. Wrth gwrs, mi oedd na fwy o enwau. Ond rwan bod y gofyn yna ddim yna, wel tydi'r gofyn ddim am yr enwau yna, mae'r un peth oedd tractor yn cymryd lle ceffyl, wel ydych chi'n colli yr holl enwau yna ydych chi angen am yr offer i drin ceffyl. Wel mae hynna'n digwydd, ond i atab yna rhywun ofyn ynghynt, sut ydym ni yn hybu pobl? Wel, os ydw i'n mynd i wlad y dramor, a dwi'n gweld llyn, a mae yna chwadan ar y llyn yna, a dwi'n galw llyn am llyn chwadan, ddydw ni. Wedyn, dwi'n deud wrth ymhlant, dwi'n mynd am bicnic i llyn chwadan. Wedyn mae'n ffrindiau fi'n dod yna, dwi'n deud nhw, llyn chwadan yna. Wedyn mae'n heulu fi'n dod am dro yna, dwi'n deud llyn chwadan yna. Wel, oni bai bod y bobl brodorol yn deitha fi beth yw'r enw iawn am y llyn yna, beth yw'r enw brodorol yn yr iaith brodorol, a beth yw'r hanesol yr enw, a beth yw'r gwerth yn yr enw yna, a pam ddyliwn ni fwynhau y gwerth yn yr enw yna, dwi'n mynd i galw fo'n llyn chwadan. Wedyn, mae yna beryg i ni fod mor amddiffynol fel nad ydan ni yn addysgu chwaith. Felly mae yna ffin, ac mae'n anodd oherwydd bod chdi'n ymateb mor reddfol, ac oherwydd bod o'n dyfrifo di, ydy'r gwir, mae o'n dyfrifo di, ac felly pe ti yn cael dyfrifo ti'n ymateb yn ymosodol. Ond wrth wneud hynny, tyda ni ddim yn deud mewn ffordd hygyrch ac agoriadol a adeiladol, nid llyn chwadan ydy enw'r llyn yna.
enw llyn yma ydy hyn oherwydd y diwydiant yma, oherwydd yr hanes yma. Mae'n enw prydferth sydd â gwerth iddo fo. Mae'n enw prydferth sydd yn cyfoethogi dy wyliad i. Mae o'n enw prydferth sydd yn cyfoethogi dy ymwybyddiaeth o'r ardal yma. Ti di ymweld â hi, neu ti di symud iddi hi, neu beth bynnag. Felly, mae'r rhaid i ni ista ar yn teimladau weithiau, a bod dipyn bach yn fwy cŵl a chall yn y ffordd da ni'n ymatab hefyd. Hynna di un peth. Na, wel, diddorol tu hwnt. Aled, ydy hyn i gyd yn bwysig yn y pen draw felly? Mae gen y Llywodraeth nod o filiwn o siaradwyr Cymraeg, a da ni fama yn trafod amball i enw'n cael ei newid mewn amball i gau. Ond ni, pam bod o mor bwysig i ni? Mae'n amlwg o'r sylwadau sydd yn dod trwodd fan hyn, mae yna nifer o bobl yn teimlo yn gry amdan yr holl sefyllfa. Diolch i chi am eich... Mae'n ormod o hynny nhw rwan i fi ddechrau mynd drwyddyn nhw. Ond, Aled, ydy o'n bwysig? Wel, mae o'n rhan o pwy ydyn ni'n dydi yn y pen draw, a dwi'n meddwl mae nid just mater o iaith ydi o, ond mae o'n mater o hanes fel mae Bedwyr wedi dweud. Hyd yn oed yn y pentre yma lle dwi'n byw, chymod? Ddim just mater o ddiogelu iaith ydi o yma, ond mae yna strydoedd yn y pentre yma sydd efo enw Saesneg ac enw Cymraeg. Un o'r pethau sydd ddiddorol ydy, yn yr rhan fwy o achosion, di'r ystyr yn y ddwy iaith ddim rhy fath. Enghraifft, mae Church Street, sydd wastad wedi bod yn Church Street, yn Gymraeg yn Stryd y Gof. Mae'n Stryd y Gof o achos bod y gof wedi bod yna un adeg, yn yr un ffordd ag oedd yr eglwys, ac am ryw reswm oedd y Cymru yn y pentre, oedd y mynychu'r capeli, ddim yn awyddus i gydnabod mae'r eglwys oedd yn bwysig. Felly iddyn nhw, y gof oedd yn bwysig. Felly ddim just mater o iaith ydi o, mae mater, fel mae Bedwyr wedi dweud, o pwy ydyn ni, be di'n hanes ni. Hwyrach yn ne penfro bod y hanes yna mynd yn ôl i'r Normaniaid yn hytrach na iaith y Cymru, yn reiddiol. Felly dwi'n meddwl bod mae o'n bwysig o ran y strategaeth, ond beth sydd yn broblem yma ydy bod na neb sydd yn cymryd cyfrifoldeb. Oes, mae yna restr o enwau hanesyddol gan y Llywodraeth erbyn hyn. Ond dwi'n meddwl mae yna gwestiwn yna defnydd sy'n cael ei wneud o'r restr yna. Os dwi'n symud i fewn i ardal, sut dwi'n dod i ddeall be ydy yr esboniad trwy ryw enw? Os dwi'n teimlo bod angen i mi newid enw ar dyn neu enw ar ryw lyn neu rhywbeth, o achos bod mod i'n methu ynganu y gair yna, lle dwi'n mynd i gael rhyw fath o gyngor ynglyn â sut fedrai ynganu, fel bod ei ddim yn newid llyn bochlwyd i Lake Australia. Mae hyn yn gymleth dros ben, mae yna broblemau o ran yr arolwg ordnans, o ran rhai o'r rheolus sydd gan nhw, lle maen nhw'n cyfeirio at, os oes na ond lle ar gyfer un enw ar map er enghraifft, mae cyfraith gwlad ar lefel Prydeinig yn deud, mae beth sydd yn bwysig iddyn nhw ydy be ydy y brif enw sy'n cael ei ddefnyddio. A'r broblem sgyn ni felly ydy, os dyn ni'n mynd yn ôl at bedwedodd Bedwyr, os ydy chynhyrchydd wedi dod yn bwysicach na'r gair brodorol, neu'r enw brodorol, yn ôl rheoli'r Ordnance Survey, chynhyrchydd fysa'n cael ei ddefnyddio'n hytrach na'r enw greiddiol. Felly mae hwn yn fater cymleth dros ben, ond beth sydd angen ydy bod ni'n cydnabod bod na rhywbeth o bwys yma i ni fel cenedl, bod ni'n edrych ar ffyrdd eraill, beth sy'n digwydd mewn gwledydd eraill sydd yn gwynebu ar un math o heriau. Ond yn y pen draw bod ni hefyd efo rhyw fath o strwythyr, mae'n rhaid i ni gofnodi, dyna pam y gwaith y gymdeithas y bob peth mor bwysig, ond ar ôl hynny mae yna gymaint o bethau sydd yn creu'r broblem yma, ac hyd at hyn, does neb wedi derbyn y cyfrifoldeb dros sortio hwnna allan, really.
Mae'r sylwadau yn dod yn sydyn iawn eto. Angharad Davies yn gwrando o Wlad Belg. Trafodaeth ddiddorol, tybed ydy'r un broblem yn bodoli yn fan honno. Sgwni os oes atebion yn fyna. Yn gynharach, oedd rhywun yn sôn am Awstralia ac wedi defnyddio Uluru am airs rock ac bod y newid yna wedi gallu digwydd yn fyna. Mae nifer o bobl yn cytuno efo yr hyn oedd Liz yn dweud, yr galw am warchodaeth statudol, rhyw fath yma rhywogaethau yn cael. Plaid Cymru Clwyd West, pwynt da ynglyn ag addysgu ynganu. Nia Wyn Thomas, y traeth Pwllheli di mynd yn Sand Street a Lôn Dywod Pwllheli di mynd yn New Street. So rhyw gymysgu yn fanna, braidd yn does. Richard Einon Hughes yn dweud, mae angen hefyd edrych i'r dyfodol a sicrhau fod tai newydd yn cael enwa priodol ag addas. Mae mwy nag un cymydog wedi dod ataf yn ei holi am enw priodol Cymraeg ar gyfer ei tai newydd. Felly, Michael Eric Jones, os am gyrraedd y nod o filiwn o siaradwyr Cymraeg, mae'n bwysig fod y Gymraeg yn weladwy o'n cwmpas. Diolch i chi am ddod ar sylwadau yna ymlaen. Reit, mae gennym ni 20 munud ar ôl. Mae'r amser wedi mynd yn sydyn iawn. Be ydym ni'n mynd i wneud am y sefyllfa? Yn amlwg, fel ydych chi'n egluro, mae yna gymhlethdod yn bodoli yn y sefyllfa. Does a ddim, falle bod yna ddim un atab hawdd. Ond beth sy'n digwydd mewn gwledydd eraill, er enghraifft? Angharad, da chi'n gwybod ychydig am Sweden, dwi'n credu? Wel, falle cyn hynny, falle dylen ni edrych o ran enwau aneddau, tai. Mae yna ambell bolisi yng Nghymru lle mae awdurdodau lleol wedi trio taclo'r broblem. Mae'n werth crybwyll hynny, achos mae rhai o'r arferion yn bethau falle y dylai cynghorau eraill i ystyried i gwneud nhw. Dwi'n sôn fan hyn yn benodol am bolisi cyngor Ceredigion. Maen nhw'n poeni ynglyn â newid enwau. Felly, pan fydd unigolyn, perchennog T, yn gwneud cais iddyn nhw am gael newid enw T, maen nhw'n cysylltu nôl ac yn gofyn i'r perchennog ail ystyried. A chymod, gan nodi pwysigrwydd hanesyddol enwau ag ati. So y gobeith ydy bod hynny'n neud chydig bach o wahaniaeth, ond wrth gwrs, sgynnon nhw ddim awdurdod i stopio pobl i newid i tai, ond mae'n arfer rhywbeth yn debyg yng Ngwynedd ac yn Ynys Môn. Ond mae rhaid i ni dderbyn, dydy o ddim yn stopio pawb, falle bod yn neud i rai bobl ailfeddwl, ond mae hyn yn dangos, mae'r rhaid gweithredu. Den ni wedi cael deddfwr amgylchedd hanesyddol yn ond ac mae hynny wedi arwain at greu'r rhestr yma, mae'r rhestr wrth yn cael ei llunio. Ond dydy'r ddeddf ddim yn rhoi gyrchodaeth i enwau'r un fath am hanebion a creiriau a hen adeiladau. Dydy o ddim yn rhoi y gwarchodaeth yna. A pam bod enwau lleoedd yn cael ei trin yn wahanol? Dwi'n gobeithio erbyn hyn bod na gonsensws, bod pobl yn teimlo bod rhaid yn cael y warchodaeth yna. Nawr ydych chi'n sôn am Sweden. Mae Sweden wedi mynd ati mewn ffordd rhyfeddol i ddelio efo'r broblem, a mewn gwirionedd, ers 20 mlynedd. Mae gen nhw ddeddfwr amgylchedd hanesyddol sy'n mewn lle ers 2000, ond mae'r ffordd maen nhw wedi mynd ati i wneud y peth. Mae wedi bod yn waith aruthrol a gwaith cydlynu mawr iawn rhwng bob math o asiantaethau. A mae wedi dangos i fi o ddarllen ynglyn â'r ddeddf honno bod mae wedi bod yn andros o fuddsoddiad a gymroddiad ac oedden nhw wirioneddol o ddifri. Ac mae'n gwestiwn wrth gwrs ydyn ni'n mynd i gael arweiniad tebyg yn y Senedd yng Nghaerdydd, mi fysa'n dda gweld. Ond yn Sweden, mae deddf nhw, mae safoni enwau a i gwarchod nhw yn mynd law yn llaw.
o fewn y ddeddf yr amgylchedd hanesyddol yma. Ac yn fanno, chewch chi ddim newid enw lle, ond i bai bod gennych chi reswm dilys iawn dros wneud hynny. Ac mae'n ymddangos i fi bod y ddeddf honno wedi bod yn llwyddiant, a mae hwnna'n ddeddf un sicr angen i ni edrych yn fanwl iawn arni hi, fel patrwm i'w ddilyn, swn i'n tybio. Felly, yn Sweden, da chi yn torri'r gyfraith os da chi'n newid yr enw o'r un hanesyddol a da chi'n cael eich cosbi? Wel, mae'n ymddangos felly, dwi ddim yn gwybod, sgynna i ddim arbenigaeth cyfreithiol, ond o fod wedi darllen cyflwyniad i'r ddeddf, mae'n ymddangos mai dyna ydy'r sefyllfa. Ond wrth gwrs, o'r ffordd dwi'n gweld hyn yn bersonol, dwi'n meddwl y byse hyn yn ffordd i ddelio efo newid enwau aneddau, ond dwi'n ofni efo enwau tirweddol, bod hynny yn faes hollol wahanol ac yn fwy dyrys. Ac fel oedd Bedwyr yn sôn, yn rhywbeth sydd angen lot mwy o addysgu ag annog a tynnu asiantaethau at ei gilydd mwyn trio cael cydweithio. Ond addysgu pobl, achos mae yna gymaint o arferion yn digwydd, pethau fel pobl yn cyfieithu enwau ac yn iawn rhoid yr wybodaeth allan, ond mae rhaid bod yn ofalus sut ydych chi'n cyfieithu enw, hynny ydi wrth i esbonio fo. Dych chi angen rhoi'r cyfieithiad neu esboniad mewn dyfynodau, dim rhoi prif lythrennau ar unrhyw gyfri, neu hyd yn oed os ydych chi ddim wedi bwriadu i bobl Gymru felly, mae pobl yn mynd, o roi prif lythrennau, mae pobl yn mynd i feddwl bod rhyw wedd swyddogol iddo fo, ac mae fe o'n mynd i ddatblygu i fod yn enw AmGen. Yn anffodus, mae yna enghreifftiau lle mae yna rai o'n sefydliadau cenedlaethol ni wedi mynd ati a cyfieithu enwau, rhoi nhw mewn prif lythrennau, a lawr y lein, dych chi yn gweld bod pobl wedi defnyddio nhw, maen nhw wedi cael eu mabwysiadu. Felly, addysgu pob math o bobl. Dwi'n meddwl falle y dyle'r Cymdeithas Enwau Lleoedd a falle bydde y swyddfa Comisiynydd yr Iaith yn barod i gydweithio efo ni yn hyn o beth, mwyn cysylltu efo'r arolwg ordnans ymddiriedolaeth genedlaethol, asiantaethau fatha Croeso Cymru, British Mountaineering Council, gweisg, cyhoeddwyr, papurau newydd, cylchgronau. Mae'r maes yn ddiddiwedd, ond mae angen tynnu'r bobl mat i gilydd a rhoi'r arweiniad iddyn nhw. Mae Dafydd Meirig yn fan hyn, smai Dafydd, yn dweud dylid gwarchod enwau hanesyddol drwy'r drefn gynllunio, bod angen newid deddfwriaethol i wneud hynny, ond bod o'n weddol syml i weithredu wedyn. Hynny yw, dwi'n cymryd bod rhaid i chi gael caniatâd cynllunio i newid yr enw. Nef Evans yn dweud mae angen ailfframio y drafodaeth yng nghyd-destun yr amgylchedd. Mae pobl di-Gymraeg yn dallt yn well dadl sydd wedi fframio yn nherma gwarchod ac amddiffyn yr amgylchedd. Mae angen gwarchod yr amgylchedd ieithyddol yn ogystal a fel rhan o'r amgylchedd yn naturiol sy'n dod yn ôl at y pwynt yna eto. Alwyn Humphreys yn deud os yw perchennog modur yn newid unrhyw agwedd o'r modur, ei liw, nerth y peiriant ac yn y blaen, ond nid yw deddf gwlad yn mynnu fod y newid yn cael ei gofrestru. Mae hwnna'n ffordd dda iawn o roed o, yn dydy. Mae David Jones yn mynd â ni ar drywydd mwy athronyddol. Dydy perchnogaeth tai ddim gymaint yn rhai gwledydd. Felly ddim gymaint o newid enwa. Yr obsesiwn yma falla sgynnon ni bod rhaid perchen yn tŷ a rhaid cael enwar yn tŷ. A mae hwnna'n bwynt hynod o ddiddorol, yn dydy. Reit, Aled, sut da chi'n gweld y ffordd ymlaen rwan o ran creu'r math o newid da ni isio neu diogelu yr sefyllfa hanesyddol fel da ni'n deisyfu? Dwi'n cytuno efo Angharad yn lle cyntaf, mae rhaid
cael yr wyllus gwleidyddol i wneud hyn, ac hwyrach bod yr holl drafod ynglyn â sut dyn ni'n wneud o. Be fyswn ni'n disgwyl i wleidyddio wneud ydy deud dyn ni'n awyddus i wneud hyn a'r llall, a mae angen i chi fel gweision sifil neu pobl sydd yn creu'r ddeddfwriaeth fynd ati rwan i weithredu be dyn ni yn gofyn i chi wneud. Felly, dwi'n mynd i eistedd yma heno a deud, wel, dyma be ddylwn ni wneud o ran pa ddeddf ddylwn ni'n defnyddio neu beidio. Dwi'n meddwl hefyd bod yna le Angharad i ni gydweithio. Dyn ni'n ddiolchgar i'r gwaith mae'r Gymdeithas yn ei wneud o ran ceisio annog pobl fel yr arolwg ordnans. Ond erbyn hyn, dwi'n meddwl bod angen i ni fynd ymhellach na hynny. Dani ydy, mae yna rhai cynghorau sydd wedi ymateb yn dda, mae yna cynghorau megis Caerdydd erbyn hyn sydd yn mabwysiadu polisïau lle y Gymraeg sy'n cael ei ddefnyddio fel un iaith ar gyfer datblygiadau newydd a bethau felly, mae yna cynghorau eraill yn ei wneud o. Ond os dyn ni just yn dibynnu ar annog a hybu a gofyn, dwi'n meddwl erbyn hyn bod angen i ni fynd ymhellach a mae angen i ni gael rhyw fath o drefn o ran statws swyddogol sydd yn debyg i sefyllfa mewn llefydd fel Iwerddon. Ond wrth wneud hynny, mae'r rhaid wrth i ni greu'r ewyllus gwleidyddol yma, mae'r rhaid i ni hefyd gofio bod yna angen adnoddau wrth wneud hynny. Dio ddim yn ddigonol i chi ddeud, wel, dyn ni'n awyddus i chi wneud hyn a'r llall. Dyna un o'r pethau dwi'n meddwl efo'r rhestr hanesyddol o ran y llywodraeth. Oes mae yna waith gwych yn cael ei wneud, ond tydi'r adnodd ddim yn ddigonol. Yn yr un modd, dwi'n meddwl, efo'r holl gwaith sydd ei angen o ran addysgu, annog a bethau felly fel bod yr awdurdod mas, os yna awdurdod neu corff sydd efo ni ar hyn o bryd yn gwneud y gwaith, bod nhw hefyd yn mynd ati, nid yn unig i greu yr enwau neu gofnodi'r enwau yma ac yn ei gwneud nhw'n swyddogol, ond hefyd bod nhw yn barod i esbonio'r cyhoedd ac i bobl sydd yn symud i fewn i ardaloedd gwahanol, be'n union sydd tu ôl i'r enw swyddogol yna. Ar ôl hynny wrth gwrs, mater i'r ddeddfwriaeth ydy i ddeud be'n union sy'n mynd i ddigwydd os oes rhywun ddim yn derbyn y cyngor gan y corff statudol hynny. Ond dwi'n meddwl bod angen i ni ddechrau sgwrs erbyn hyn o ran symud yr agenda ymlaen. Mae yna ddigon o drafod i bod ers 20 mlynedd, 10 mlynedd 20 ynglyn â be'n union sy'n digwydd. Lot o drafod, ond ddim digon o weithredu yn ymwneud ni. Wel, clywch. Ac da chi wedi rhoi her fyna do i'r pleidiau gwleidyddol i gynnwys yn eu manifestos ar gyfer yr etholiad nesaf be fyddai bwriadau nhw o ran diogelu enwau lleoedd Cymraeg. Ac mi fedra i'ch sicrhau chi y bydda Plaid Cymru mewn llywodraeth yn awyddus iawn i newid y sefyllfa yn gyfan gwbl ac yn awyddus iawn i ddod â pa bynnag ddeddfwriaeth fydda'n briodol ar ôl ymgynghori'n yn amlwg efo Angharad ac efo llawer iawn o arbenigwyr sydd yn gwybod pa fath o ddeddfwriaeth fydda fwyaf effeithiol, ond yn sicr mae'r ewyllus yna gynon ni fel fyddach chi yn obeithio, dwi'n siŵr, a fel y byddach chi'n ddychmygu y bydda Plaid Cymru yn rhoi yr addewid yna. Mae rhaid i ni wneud rhywbeth penodol a statudol hyd y gwela i, a dwi'n meddwl bod yna gonsensws o fewn y gymuned sydd yn ymboeni am yr golled yma sydd yn digwydd i'n cenedl ni, bod yna gonsensws bod rhaid gweithredu mewn modd statudol. Mae union natur hwnnw, fel dwi'n deud, a fel da chi Aled yn deud, yn rhywbeth ar gyfer trafodaeth, ond petai yr bwriad yna yn cael ei wneud yn glir gen y pleidiau gwleidyddol i gyd, mi fyddan ni'n dechrau symud i rwla yn sgil hynny. Mae'r sylwadau yn cyrraedd ni, Hugh K. Williams yn deud bwydydd o wahanol ardaloedd yn cael ei gwarchod, os posib cael rhywbeth tebyg am ddiffyn yn henwa llefydd, so mae bwydydd a mae rhywogaethau. Bernice Williams, mae perchenog newydd hen ffermdy teulu fy ngŵr wedi newid yr enw y llety fran i Heddfan. Wan, newid Cymraeg o llety fran i Heddfan, a dydy hi ddim yn deall pam, achos wrth gwrs mae'n colli hanes y lle, dydy. Felly mae o'n
mae o'n rhywbeth sydd yn fwy na colli'r enwau Cymraeg, mae'n colli'r cysylltiad fel mae Bedwyr yn ddeud. Ond i fod yn bryfoclyd, a'i esblygiad ydy hynny beth bynnag felly. Mae'n tirwedd ni newid, mae llyn chwiad, ella na'r llyn chwiad ydi o, wrth esblygu i'r sefyllfa yna felly, a'n hytrach na be bynnag oedd yr enw eisdalwm. Ac o'n i rhan o'r esblygiad yna ydi o, ac os ydi o'n digwydd drwy'r Gymraeg, ydy o'n yn poeni ni gymaint, a'i be da ni'n boeni amdano fo fwy ydy'r colli'r enwau Cymraeg ac yr enghreifftiau gweitha mewn ffordd. Bedwyr, diolch yn i ti ddod yn ôl i'r sylw pryfoclyd yna. Ti wedi llichau'n anodd o te fi, do. Cwestiwn da. O'n i'n sôn am allt ffatri gyna, lle oedd yna ffatri wlan yn y 19fed ganrif. Wan ta, Ans Pantry Hill, mae hwnna'n cael ei alw rwan, oherwydd mae yna gaffi a thafar neis iawn gyda llaw. Dwi'n siŵr, dwi'n cael dip te fel la. Mae'n cael ei redag i bobl lleol, mae'n le neis iawn. A dwi'n na hefyd ar brydiau'n galw lle yna allt Ans Pantry. A pe mae'r Ans Pantry wedi mynd, a mewn 2 ganrif, ydy'r enw allt Ans Pantry yn ddigon dilys ac yn ddigon difyr. O bosib i fod o, ond mi fydd na gofnod fod na dafarn a chaffi neis iawn wedi bod yna. Tosa ddim cofnod, ddim mond yn y gair ar enw allt ffatri, bod na ffatri wlan wedi bod yna. Ac felly, mae iaith yn esblygu, dyri. Mae iaith yn esblygu. Faint ydw i fod i boeni fod ymhlant sy'n deud hynna faint, yn lle gymaint a hynna. Mae'n mynd dan ynghroen i, dyri. A dwi'n ei cywiro nhw. Ond esblygiad ydy o'n de. Ond be da ni weld rwan mewn esblygiad iaith ydy esblygiad mewn cystrawen, nid mewn ieithwedd. Mae cystrawen yr iaith Gymraeg yn dechrau dilyn cystrawen yr iaith Saesneg. A yda ni fod i boeni? Ta esblygiad naturiol dio. Ond os ydy'r esblygiad yna yn digwydd yn yr iaith Gymraeg, ella bod ni'n poeni llai, ond nid dyna ydy'r drefn ac i, nid esblygu yn drwy gyfrwng yr iaith Gymraeg, mae o'n ac i, nid dyna ydy'r tuedd mawr ac i, mae yna symud o rhai ieithoedd y lleill, ond fel o'n i'n deud, swn i'n eisiau gweld enw tu sydd wedi enwi ar ôl llong yn cael ei droi'n bwthyn blodeuog chwaith, achos ti dal wedi colli'r hanes. Yr hanes yn sylfaenol i mi ydy'r peth bwysig, ac dim ond sut mae o'n esblygu, os da ni'n colli'n gafal ar hwnna, da ni'n dechrau mynd i dir lle, a mae yna bobl eraill i nodi hynny ymlaen i nid yn eiria fi di hyn, ond da ni'n colli'n nabod yna ni'n hunan. A dyna lle mae'r peryg yn codi, dwi'n meddwl, o symud ymlaen. Mae Jonathan Simcock di ddeud hyn, fel Sais sy'n ymweld â Chymru yn aml, hoffwn i weld parhad yr enwau Cymraeg, mae'n bwysig fod Cymru'n aros fel Cymru a ddim yn troi i mewn i Western England. A dyna grynhoi yn fyna, rhan o beth a ti ddweud, beth bynnag Bedwyr yn fyna. Yr tueddiad ydy'r broblem fawr, falle fyddi rhywun weld yr esblygiad naturiol sydd yn gallu digwydd, ond pan mae o'n mynd wedd newidiad llwyr ac yn golled llwyr, dwi'n meddwl na hynny sydd wirioneddol angen i ni fod yn ofalus iawn amdano fo. Angharad, da ni'n tynnu at ddiwedd yr drafodaeth hynod ddifyr yma. Sut fydda ti'n ymateb i'r busnes esblygu yma? Wel, ie, mae o yn wir. Pan da ni'n edrych nôl ar enghreifftiau hanesyddol o enwau, mae enwau wedi bod yn newid yn aml iawn mewn ewyllysau o'r ailganrif 15, 19fed ganrif, a wedi hynny. Mi welwch chi, aliases, a mae rheini'n ddifyr iawn mewn gwirionedd, ond dwi'n meddwl mae'r gwahaniaeth mawr yn yr achosion hynny ydy mae'r
ddwy ffurf fel arfer yn ffurfiau Cymraeg. A beth sy'n digwydd nawr ydy bod y newid yn digwydd mor fwriadol a mor sydyn, dwi'n meddwl. Mae fel caseg eira ac yn datblygu'n sydyn ac yn mynd allan o reolaeth ar ryw ystyr. Ond chymryd y busnes enwau tirweddol yma, ac erbyn hyn mae gennym ni achosion lle mae yna ddau enw cyfochrog ddim yn cyfateb o ran ystyr. Ond dwi'n cofio ti Bedwyr yn siarad am hyn chydig yn ôl yn un o gynhadleddau'r Cymdeithas Enwau Lleoedd pan oedd ti'n sôn am enwau'r Arfordir. Wrth gwrs, mae'r dau enw gwahanol mewn dwy iaith wahanol o bersbectif gwahanol. A ti'n cofio sôn am enwau'r Arfordir lle oedd yna un enw falle gen llongwyr oedd yn dod i mewn a enwau eraill gen y brodorion. Felly mae'r pethau yma yn digwydd, falle lle di roi enghreifftiau wedyn, ond y teimlad llethol yma o fod dan warchau ydy hyn, ynde? Lle da ni'n teimlo bod yna bobl yn dod mewn ac yn dangos amharch i'n henwau brodorol ni ar gyfradd mae'r holl beth yn digwydd yno. Mae'n digwydd yn sydyn a mae'n teimlo fel sy'n lot ohono fe'n digwydd a'r enwau mae'n dod yn enwau swyddogol ar fapiau mewn dogfennau ac mae'n frywchus braidd. Dwi'n meddwl bod hwnna'n grisialu fo yn dydy. Mae o'r teimlad o fod dan warchau, fel da chi'n deud, ac felly dyna pam dwi'n meddwl bod ni'n teimlo mor angerddol amdano fo, oherwydd bod ni'n teimlo mor angerddol am yn hunaniaeth ac yn teimlo bod rhaid amddiffyn yr hunaniaeth yna ar draws bob maes, ym mhobman rwsyd. A i fi mae'r newid yr enwa yn crisialu yr ymdeimlad o hunaniaeth ac mae o'n crisialu'r ymdeimlad o hunaniaeth, ond mae o hefyd yn crisialu yr angen i warchod yr hunaniaeth yna. Mae Oswin Williams yn sôn am llys dilas a chwaen wen uchaf ar Ynys Môn ydy troi'n Greenacre Farm. Wel, mae hwnna'n deud y cwbl a deud y gwir yn dydy. Ond dwi ddim yn mynd i orffan ar nodyn pesimistaidd, oherwydd mae rhaid i ni rwan fynd ati efo'r ewyllus i wneud yn siŵr bod y sefyllfaoedd yma yn dod i stop, bod ni ddim yn gweld hyn yn parhau. Ac dwi'n grediniol na trwy statut mae'n neud o, ac fydd y Llywodraeth nesaf dan arweiniad Plaid Cymru yn gwneud y newid mawr yma sydd ei angen. Ar y nodyn yna, ga i ddiolch yn fawr iawn i chi. Diolch yn fawr iawn i chi Aled ac Angharad a Bedwyr am rannu'ch syniadau ac rannu'ch meddyliau hefo ni. Mae wedi bod yn hynod o ddifyr. A diolch i bawb arall, pob sydd wedi troi mewn i wrando ac i roi sylwadau i gyd. Mae Anna Jones yn deud clywch ar y diwedd. Oswin Williams yn deud diolch am yr ymateb. Felly mae pobl wedi cael bydd o'r drafodaeth yma heno yma. Mae gynnon ni sesiwn arall o plaid byw nos Iau, yr un amser rhwng 6 a 7 fel rhan o'r dathliadau eisteddfodol neu'r trafodaethau eisteddfodol ddylwn ni ddeud, ac ailgartrefi fydd yr pwnc dan sylw. Chimod, briodol iawn, mae yna gysylltiadau yn sicr efo beth da ni wedi bod yn drafod heno yma ar broblem gynyddol o ormodedd o ailgartrefi yn cymunedau ni ac prinder tai i bobl leol a'r pwysau a'r wasanaethau cyhoeddus mae hynny'n gallu greu. Felly ymunwch â ni rhwng 6 a 7 nos Iau, mi fydd Rhyn ap Iorwerth, Delyth Jewel a Craig Abiago o Gyngor Gwynedd yn ymuno â fi ar gyfer y drafodaeth yna. Ond diolch yn fawr iawn i chi gyd, ac gewn ni fynd i'r bar rwan i gael peint yn Eisteddfod, ia? Na, ond dim ots. Diolch yn fawr iawn i chi, ac welwn i chi gyd yn fuan iawn, gobeithio.